Адыгэ лӏыхъужьым шабзэшэ, фочышэ къытехуам, уӏэгъуэ хъуам ӏэзэ къашэрт шыкӏэпшынауэ и гъусэуи еӏэзэн къригъажьэрт. Зауэлӏыр узым игъэщэӏуныр емыкӏушхуэу къалъытэрти, ар къыхамыгъэщыным папщӏэ шэхэх уэрэдыр къыхадзэрт. Шэхэх уэрэдыр лӏэужьыгъуитӏу зэхэтщ. Зыр шэр щыхахым деж, макъыр нэхъ зэпышауэ, тхьэусыхафэм пэблагъэу. Адрейр шэр къыхахыжа нэужь, ар къафэ пшыналъэу нэжэгужэу къоӏу. Сымаджэр узым зэрытекӏуам и нэщэнэу ялъытэрт, щӏэпщакӏуэ щӏалэхэри абы къыдэфэ хабзэт. ӏэзэм и уэрэд жыхуиӏэри уӏэгъэ уэрэд лӏэужьыгъуэхэм щыщщ. А уэрэдымкӏэ ӏэзэм йоубзэ, ягъафӏэ, щотхъу. Къинэмыщӏауэ, езы сымаджэми йоущие, ягъэӏэсэ. Щӏапщэр зыхуаублам кърикӏуэнур ӏэзэм зэрепхам щхьэкӏэ ар Тхьэм и лӏыкӏуэу ялъытэрт. Пщӏэшхуэ къыхуащӏу уэрэдкӏэ кърагъэблагъэу щытащ. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэнухэм фэрэкӏ уэрэдымрэ уздегъэу уэрэдхэмрэ сыфхутепсэлъыхьынущ фӏыкӏэ.